Nā wai i hē ka tino hē kē atu mō te kapa takiwhitu o Aotearoa i te tīmatanga o te whakataetae takiwhitu o te tau. E īnoi ana kia taka mai he āwhina i te rangi. I Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei whakahaeretia he karakia mō te kapa hei whakapai i te ara kei mua i a rātou. I haere atu anō tā mātou tangata a Eruera Rerekura. Ara mai rā ki runga i te marae o Pipitea, Māui-nui-a-Tia. Karangahia ana te kapa takiwhetū e Te Āti Awa ki runga i te marae o Pipitea. Ko te take, kia whakapaingia ai ō rātou poraka. Ko te tūmanako a tēnei uri o Ngāti Kahungunu me Te Arawa, mā ngā karakia e ora ai tō tātou kapa. It's good to get that sense of um I guess wairua in the team and um get them getting that feeling for the weekend. Ahakoa kua whara ētahi, hei tāna anō, kua piki te ora, ā, kua piki te kaha. The other boys have come back pretty well, done their rehab um well, had a good um Christmas period and haven't ate too much bad food so nah everyone's on track to to have a good weekend. He kanohi hou kei roto i te kapa, pērā i a Augustine Pulu nō Counties Manukau, engari, hei tā Kākā, kei te hāngai tonu aua kaitākaro hou ki ngā whakaritenga. All of the new boys have fitted in pretty well and um they're real eager to learn so um we just told them just go out there have fun, do your normal thing, don't try and do anything else and um something good will happen pretty much, yeah. Kāore e kore ka muia te taiwhanga hākinakina a Westpac Trust e te tini tangata, engari, i ai ki ngā kōrerorero, kāore ngā tikiti i te tino hokona atu e te marea pērā i ngā tau ki muri. Heoi, ko te mea nui hei tā Gillies Kākā, ka tae mai ngā tāngata ki te tautoko i a Aotearoa. Eruera Rerekura, Te Karere.